Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu ʻe he Tohi Tapu. Mau kole, fakavaivaiʻi muʻa homau loto, pea fakamaama homau ngaahi ʻatamai, ke lava e folofola ʻa e ʻAfiona ʻo fanauʻi foʻou ʻemau moʻui. ʻE ʻOtua Māfimafi, ke fakahaofi kimautolu mei he ʻauha, ʻe lava ke mau nofo mo e ʻamanaki mo e moʻui taʻengata, mo e toetuʻu ʻo e sino, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo Maʻafu-Palu. ʻE fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻe fakalaulauloto e hala kuo tofa. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē mei he ʻotu Tonga ni, kae māmuli na foki, ʻoku tau felongoaki ʻi he polokalama ko eni. Fakatauange mo e ʻOtua ke fai hotau fakakoloa ʻi heʻene folofola ʻi he polokalama ni. Ko e fakatokangaʻi mei he tohi māhina, ko e ʻaho ni, ʻe foki ʻetau manatu ki he taʻu kuo hili, ko e uike ʻe taha mei heni, tau hanga ʻo fakamanatu ai e taʻu ʻe taha ʻo e pā ʻa e moʻunga afi mo e tō ʻa e sunami ʻi hotau fonua ko eni. Pea ʻoku ou fie fehuʻi pē kiate kitautolu, pe ko e hā ha meʻa kuo tau ako mei he meʻa naʻe hoko ko ia. Ko hono moʻoni, fifili e tokolahi ia ʻo e kau saienisi mo e kau mataotao sioloki ʻo māmani, pe ko e hā hono ʻuhinga ʻetau hao. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻetau fakakaukau ʻa kitautolu ki ai. Ka ʻoku ou fakaʻamu au ke u ʻeke kiate kitautolu hono kotoa pē, pe ko e hā koā e ʻuhinga, pea mo e hā koā ha meʻa kuo tau ako mei he faingataʻa ko eni, ʻa eni naʻe tō ʻi he taʻu kuo hili ʻi Tonga ni. ʻOku ʻi ai e ongo fakakaukau ʻe ua ʻoku tau nofo mo ia ʻo tau tali ʻaki e fakakaukau. ʻEke ko ē pe ko e hā koā e ʻuhinga naʻe fakahaofi ai kitautolu, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakamahino kiate kimoutolu, ko e ongo fakakaukau vaivai lōua ia. Pea ka hili ia, te u hanga leva ʻo fakamatala kiate kimoutolu ʻa e mahuʻinga ke tau fakatomala. Pea ko e fakatomala, ʻoku mahino ko e fekau pē ia ʻe taha ʻoku tuku mai ʻe he ʻOtua he ngaahi faingataʻa fakamāmani lahi kotoa pē ʻoku tau ʻinasi ai ʻo kau ai ʻa e faingataʻa ko eni pā ʻa e moʻunga afi, pea mo e hake ʻa e sunami. Ko e hā hono ʻuhinga ʻetau kei hao? ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ou fanongo maʻu pē ngaahi lotu, fakamālōʻia ko ē ʻetau hao mai mei he sunami pea mo e moʻunga afi. Pea ʻoku lotu e niʻihi tokolahi ʻo fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi he naʻe tuku hotau fonua ni ki langi. Ko hono moʻoni kāinga, kapau te u ʻai mahino pē, ko e fakamatala ko ē tuku e fonua ni ki langi, ʻoku ʻikai ke maʻu ia he ngaahi fakamatala fakahisitōlia falalaʻanga taha ko ē ʻo hotau fonua. Ko e ʻaho 20 ʻo Nōvema ko ē taʻu 1839. Ko e ʻaho ia ko ē ʻoku hanga ki ai e tokolahi ʻo pehē, ko e ʻaho ia naʻe fai ai e tuku fonua ki langi. Ka mou manatu, talu ʻetau fononga mai heʻetau moʻui ni, teʻeki ai pē ke fakamanatu e ʻaho ia ko ia ʻo ʻai ko ha ʻaho mālōlō pe ko e ʻuhinga ke fakamahuʻingaʻi. Kapau moʻoni moʻoni, ʻaho ia naʻe hoko ai e tuku ki langi. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko he ʻaho 20 ʻo Nōvema 1839, fakamatala ki ai ʻa Sione Lātūkefu, fai hisitōlia falalaʻanga ia kuo siʻi pekia. Ka ʻoku ne fakamatala ko e ʻaho ia naʻe fuofua foaki ai ʻa e lao ʻo hotau fonua ni. Pea ko e lao ia ʻo Vavaʻu. Moʻoni naʻe fai pē ʻi Pouono. Ko e fuofua ʻasi e tala ia ʻo e tuku ʻi Pouono, ko e taʻanga naʻe fai ʻe Kuini Sālote ʻi he senituli ko ē ʻo Tāufaʻāhau, ʻo King Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e lakalaka e laione ʻi Kolofoʻou ʻi he taʻu 1945. Pea ʻoku ʻi ai e lave ai ki he tuku ʻo Pouono, pe ko e tuku ʻi Pouono. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ʻe kāinga, ko e tuku ʻi Pouono, ko hono tuku kitautolu ki he lao ʻa e ʻOtua, ke fakalele ʻaki hotau fonua. Ngaahi fakamatala ko ē ʻoku maʻu, fakamatala naʻe fai ʻe Sione Tōmasi, ko ia ko e faifekau fakatuʻi ia he taimi ko eni, ko e faifekau fakatuʻi ia ʻa Tāufaʻāhau, pau pē ko ia naʻe mamata tonu he meʻa ko eni naʻe hoko, ʻoku ne pehē, naʻe tō folofola e tuʻi ki he houʻeiki, ʻo ne fakamahino kiate kinautolu, ko hono foaki ʻo e lao ko eni ʻo Vavaʻu, ko hono fakangata ia ʻenau pule fakaaoao ki he kakai ʻo e fonua. Ko e meʻa ko ē ke nau pule ʻo aʻu ki heʻenau ʻulu siaine, ʻo hunuki ʻenau kau siaine, heʻikai toe hoko atu ia, hili e ʻaho 20 ʻo Nōvema, taʻu 1839 ʻa e foaki ʻo e lao ʻo Vavaʻu. Pea ʻoku ou tui, ko e fakaʻuhinga ki ai ʻa Kuini Sālote ʻa e tuku ʻi Pouono, Ko hono tuku hotau fonua ke fakalele ʻaki ʻa e lao ʻa Sihova. Ko hono tuku ʻo e fakaaoao ʻa e houʻeiki, kae tuku ʻa e pule ʻa Sihova ke fakahoko ki he kakai ʻo e fonua ʻaki ʻa e lao ko eni naʻe fokotuʻu ke ne hanga ʻo maluʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e kakai ʻo e fonua. Mahino pē kiate au ia, mei senituli e talanoa ia ko eni ki he Tukuʻipoua Ono mo e ngaahi fakamatala tō folofola, ka ʻoku ou fakamolemole atu ki Haʻa Vavanga mo Haʻa Poto. Teʻeki ai ke u maʻu ha fakamatala falalaʻanga, kapau te u maʻu te u toki toe foki mai ke u hanga ʻo fakatonutonu atu e fakamatala ko eni ʻoku ou fai. Fakamatala falalaʻanga ko ē ʻo e hisitōlia ʻoku hiki ʻe Senelā Tukefu, kau fai hisitōlia ko eni, mahino ʻaupito ai ko e meʻa naʻe hoko, ko hono tuku ʻo Tonga ke fakalele ʻaki ʻa e lao ʻa Sihova. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito e meʻa ko ia. Koeʻuhi he kapau ko e tuku ia e fonua ki langi, ko e tuku ki he lao ʻa Sihova, ke ne maluʻi ʻa e tauʻatāina ʻa e kakai e fonua, ke ne fakangata ʻa e pule fakaaoao ko ē naʻe fai ʻe he houʻeiki he ngaahi kuonga fakapoʻuli kimuʻa. Tā ʻoku mahuʻinga ʻaupito tā ko e ʻuhinga ʻo e tuku ʻo Pou Ono ia, ko hono tuku ʻetau moʻui ke fakalele ʻaki ʻa e folofola ʻa Sihova. He ko e lao hotau fonua ni, ko e tumuʻaki e ngaahi lao, he naʻe lao 1839, 1850, naʻe foaki e lao, ko e ʻuluaki lao ia ʻa Tonga naʻe foaki, 1862, naʻe foaki ai e lao ko ē ʻo e tauʻatāina. Ko e ngaahi revision pē, fakafoʻou pē ʻo e lao, ngaahi lao ko ē naʻe fokotuʻu he lao ʻi Vavaʻu. Pea aʻu ki he 1875 kuo foaki ai e konisitūtone, pea ʻoku kamata e konisitūtone hotau fonua ʻaki e tō folofola e tuʻi ʻo pehē ko e meʻa ʻi heʻene hā, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke tauʻatāina e tangata kotoa pē, ko ia, ko hoku finangalo ke tauʻatāina e Tonga kotoa pē ʻo taʻengata. Pea ne fai leva e fakamatala ko ē ʻo e konisitūtone, he ko ʻetau tauʻatāina ʻa e Tonga ʻoku maluʻi ʻaki ʻa e konisitūtone. Ka mou sio ange, ko e konisitūtone ʻo hotau fonua, naʻe makatuʻunga ia ʻi he ʻafioʻi ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ia naʻe tuku ki ai e fonua, ko e tuku e fonua ki langi, ko e tuku ia ki langi ka tau faʻiteliha kitautolu ʻi māmani. ʻOku hangē kiate au ko e fakakaukau, ko e tuku e fonua ia ki langi tau fai angahala kitautolu ʻi māmani. Tuku e fonua ia ki langi tau tili pē kitautolu he paʻanga ʻa e falelea. Tuku e fonua ia ki langi tau faʻiteliha kitautolu he faitoʻo konatapu mo e ngaahi meʻa pehē. Tuku e fonua ia ki langi tau kākā pē mo loi mo feʻauaki mo tono unoho, koeʻuhi he ʻikai toe hanga ʻe Sihova ʻo tuku, hangē ʻa e tuku ia ki langi ko e meʻa maluʻi ia ʻa e kau angahala. Mo e meʻa ko e meʻa naʻe fai ʻe Haʻa ʻIsileli ʻi he kuonga ʻo e kau palōfita, tautautefito ki he kuonga ʻo Selemaia, naʻa nau lau ʻe kinautolu e temipale. Manatuʻi ko e temipale ko ē ʻo e ʻOtua naʻe tuʻu ʻi Selusalema, ko e fale pē ia ʻe taha kuo langa ʻe ha tangata ʻi māmani, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻe ʻafio ai. He ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ia ha fale langa ʻe ha nima ʻo ha tangata. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi. Faʻa tala mai, faʻa fanongo pē ko e langa e falelotu, ko e langa e temipale. ʻOku ʻikai ko e langa temipale ia. Ko hono moʻoni ʻo e meʻa, ko ʻetau langa ʻe tautolu e fale faiʻanga lotu, ke tau ō ʻo fai ʻetau lotu. Ka ʻoku ʻikai ko e fale pē ʻoku fakangatangata ke fai ʻetau lotu. Pea ʻoku ʻikai ʻafio hotau ʻOtua totonu ʻi ha fale, ko e ʻOtua mate pē ia ʻoku ʻafio ʻi he fale. Naʻe langa ko ē e temipale, pea tuʻu Haʻa ʻIsileli ʻo fakakaukau kinautolu tokua ko honau haoʻanga ē. Mo e meʻa ʻe talanoa, lea ʻa Selemaia, ʻia Selemaia vahe 7, ʻe mou fanongo ki he lau eni ʻa Sihova, koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. Pehē leva ʻe Sihova, pea naʻa ku lea kiate kimoutolu ʻo te ʻā hengihengi ke lea ka ʻikai te mou ongoʻi. ʻIo, naʻa ku ui kimoutolu ka ʻikai te mou tali. Ko ia, te u fai ki he fale ni ʻa ia ʻoku ui ʻaki hoku hingoa, ʻa ia ʻoku mou tui ki ai, ʻio, te u fai ki he potu ni ʻa ia kuo u ʻatu kiate kimoutolu mo homou ngaahi kui, hangē ko ʻeku fai ki Sailo, te u liʻaki kimoutolu mei hoku ʻao. Mou vakai ange kāinga. Ko e fale naʻe ʻafio ai ʻa Sihova. Nau fakakaukau kinautolu te nau ō pē ʻo fai angahala mei he Mōnite ki he Tokonaki. Nau hū mai ʻo tuʻu he ʻao ʻo Sihova he Sāpate pea nau pehē, vakai kuo tau hao mei he ngaahi angahala ko ē ke hoko ʻetau fai angahala. Mo e meʻa ʻikai lava ke haofaki ʻa Tonga ni ia ko ʻetau fakakaukau tokua naʻe tuku e fonua ia ki langi ka tau faʻiteliha kitautolu ki heʻetau moʻui. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē tuku ia ki langi. ʻA eni ʻoku ou talanoa, kapau ko e tuku ki langi, ko e ʻuhinga ko e tuku ʻo e fonua ke fakalele ʻaki e lao ʻa e ʻOtua. Tā ko e ʻuhinga e tuku ki langi, ko e tuku ʻetau moʻui ke fakahinohino ʻaki, ke haʻi ʻaki kitautolu e ngaahi tapu ʻa Sihova. Meʻa foki naʻe ʻiloa ko ē ko e Nāsili ʻi he kuonga e Fuakava Motuʻa. Ko e tokotaha naʻe fanauʻi mai pē ia, ʻosi fakatapui ki he ʻOtua, pea naʻe ʻikai ke inu kava mālohi, pea naʻe ʻikai ke kosi hono ʻulu. Koeʻuhi, he naʻe haʻi ʻaki ʻa ʻene moʻui e ngaahi tapu ʻa Sihova heʻene folofola. Ko e meʻa ko ē naʻe ui ko ē ko e tuku moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻAho ni foki ʻoku tau ui ʻe tautolu e tuku moʻui ko e tuku paʻanga. Naʻe tonu ke ui e misinale, e tuku moʻui ko e misinale ko e tuku paʻanga ia. He ʻoku ʻikai ko ʻetau moʻui e paʻanga. Ka ʻoku tau ʻai e tuku moʻui ki he misinale, ko hono ʻuhinga, he kuo tau ʻotua ʻaki ʻe kitautolu ʻa e paʻanga. Sio, ko ʻetau moʻui e paʻanga, ko hono ʻuhinga ʻoku tau ui ko e tuku moʻui ʻetau tuku e paʻanga ki he misinale. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē he ʻikai ke tau ʻafungi pehē ʻo tau fakakaukau ʻe haofaki pē ʻa Tonga ia he naʻe tuku ki langi. ʻA ia ʻetau maʻu hala ki he meʻa naʻe hoko, mo ʻetau toe maʻu hala pē ʻa kitautolu ki he fakakaukau ʻo e tuku ʻi Pouono. Ko e tuku ʻi Pouono, ko e tuku kitautolu ke fakalele, ke tuku hotau poto, tuku hotau loto, tuku e meʻa naʻe anga ki ai houʻeiki, kae fakalele ʻaki e moʻui ʻa e fonua ko eni, ʻa e lao ʻa Sihova. ʻOku ou fakaʻamu ke pehē, fakafoki mai e folofola ʻa e ʻOtua, he kuo afe toʻu tangata he ʻaho ni, mei he folofola mou meaʻi pē mou toe fakasōtoma, mou meaʻi e faifekau e kau fefine, mo e malanga e kakai fefine, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku taʻofi mai ki ai ʻa e folofola. Mou meaʻi ko e meʻa ko eni ko e ʻai ʻo e ʻufiʻufi he ʻulu e kau fefine ʻoku fai he ngaahi siasi Tonga, ko e meʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻikai tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ha ʻaikahoa kula. Ka tau ō kia tautolu ko ʻetau mateakiʻi e fuʻu tukufakaholo ko eni ʻoku tau lotu loungutu ai ki he ʻOtua, kae mamaʻo hotau loto. Sio, ʻoatu e folofola ʻa e ʻOtua ko ē ki he siasi, kuo tala ia ko e meʻa foʻou ia, kuo tala ia ko e fai meʻa foʻou, kuo tala ia ʻoku ʻikai ko e tokāteline ʻa e siasi tokua, ʻa e pehē, ʻi he 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15, ʻoku ʻikai te u tuku ʻa e faiakonaki mo e pule ki he tangata ki he fefine. Te tau toe fēfē ʻa e fakahinohino ʻa e folofola kiate kitautolu, tau liʻaki ʻe tautolu e folofola. Mou sio, he ʻikai ke tau hao kitautolu, naʻe ʻuhinga Tupou ʻUluaki ia ke ʻoatu ʻetau moʻui ʻo tuku ke fakalele ʻaki ʻa e folofola ʻa Sihova, ko e tuku ia ʻo Pouono. Kāinga, hangē ha meʻa foʻou ʻeku talanoa atu ʻaku ki he meʻa ko eni ko e ʻai e tatā mo e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine ʻi he lotu. Naʻe fai ia ʻe Kuini Mele Moala mo kinautolu kamata ʻa e lotu he siasi ʻi Siokoveiongo. Fakamoʻoni ki he ngaahi fakamatala fakahisitōlia ʻoku tau maʻu. He naʻa nau ʻilo ʻe kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻo nau fakaʻamu ke nau moʻui ai. He ʻikai hao hotau fonua tautolu ko e pehē, naʻe tuku kitautolu ki langi, he tau maʻu hala kitautolu, tau fakakaukau ko e tuku ki langi, ko e meʻa maluʻi ia ka tau fai angahala pē kitautolu, ko e meʻa maluʻi ia ka tau talangataʻa pē kitautolu ki he folofola hotau ʻOtua. Ko e meʻa maluʻi ia ka tau lotu loungutu pē kitautolu ki he ʻOtua, tauhi e ngaahi tukufakaholo, ngaahi tukufakaholo ʻa e tangata pē ia, ko e kahoa kula, ko e tukufakaholo ʻa e tangata pē ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano potu folofola ʻana he Tohi Tapu. Fanongo pē au ki he kiʻi fakaʻuhinga ko eni ʻe pehē, līpine ko ē naʻe fai ʻe Siosiua, ʻe ongo sipai, ka naʻe ʻikai ko e kahoa kula ia. Ko e līpine ia. Naʻe ʻoange ke haʻi ʻi honau ʻapi, naʻe ʻikai ke ʻoange ke haʻi honau kia, ka ne haʻi honau kia naʻa nau mate kinautolu. He ʻaho ko ia, naʻe ʻi ai ʻo haʻi honau fale. Mahalo ko e meʻa ia ʻoku tonu ke toʻo e meʻa kulokula ʻo haʻi hotau ngaahi fale. Ke mahino ko e kakai kitautolu ʻa e ʻOtua, ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku taau ke tau muimui ki ai ka. Ko hono ua, ʻoku tau pehē ko e fakahaofi pē kitautolu he hotau fonua, koeʻuhi ko e fonua lotu kitautolu. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē kiate kitautolu ke ʻoua te tau nofo ʻi he faʻahinga ʻafungi ko ē. Mou ʻiloʻi ʻa ʻIsileli, ko e fonua lotu ia. Pea mou sio ko e ʻuhinga, aʻu ki he kuonga ʻo ʻAisea, kuonga ia naʻa nau fakalahi ʻe nautolu e ngaahi ouau lotu naʻe tuʻutuʻuni ʻe Mōsese. Fanongo ki he lau ʻa ʻAisea, fanongo mai ki he folofola ʻa e houʻeiki fakasōtoma. Fokotuʻu telinga mai ki he lao hotau ʻOtua ʻa e kakai fakakomola. Kapau te u kiʻi ngata ai. Mahino ai ʻoku taʻefiefanongo ko e anga fakasōtoma, ʻIkai ngata pē he fakasōtoma ko eni ʻoku tau ʻuhinga ki ai, tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Ka ko e fakasōtoma totonu, ko e fakakaukau e fakasōtoma heʻene hā ʻi he siasi, ko e taʻefiefanongo, ko e taʻefiefokotuʻu telinga ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea pehē leva e folofola ʻa e ʻOtua, veesi 11 ʻo ʻAisea 2. Ko e ʻumaʻā ki hoʻomou fakalahi feilaulau mai, ko e folofola ʻa Sihova ia, kuo u pāhia ʻi he fanga sipi tangata ʻo e feilaulau mo e fua, mo e ngako ʻo e manu fafanga, pea ko e toto ʻo e fanga pulu, mo e lami, mo e kosi tangata, ʻoku ʻikai te u manako ki ai. Ko hoʻomou ō mai ke hā ʻi hoku ʻao, he naʻe tala ʻe hai ʻa e fatongia ko ē, ke malaki hoku ngaahi lotoʻā? ʻOua ʻe toe ʻomi ngeʻesi meʻaʻofa. Ko e tutu ʻinisēnisi ko e meʻa fakalielia ia kiate au. ʻA e fakamāhina foʻou mo e fakasāpate, ʻa e fanongonongo kātoanga, ʻoku ʻikai te u makātaki ʻa e ō ʻa e kovi mo e fuʻu fakataha. Ko homou ngaahi fakamāhina foʻou mo homou ngaahi kātoanga tuʻutuʻuni, ʻoku fehiʻa ki ai ʻa hoku laumālie, kuo nau hoko ko e kavenga kiate au, kuo u fiu hono fafa. Pea ka mou ka fola nima hake, te u hanga kehe meiate kimoutolu, ʻio, ka mou ka fakalahi lotu, heʻikai te u fakaongo, ko homou nima na ʻoku totoʻia. Kāinga, kuo toki ʻosi eni ʻetau fuʻu uike lotu. ʻOku ʻikai ko ʻetau lotu pē pea tali ʻe he ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui, ke fakapapauʻi ʻetau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea mou meʻa kāinga, ʻoku ou poleʻi au moutolu ke mou lau e folofola. Pau teʻeki ai te ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. ʻOua te ke nofo pē ki he tohi fakaneifua mo e tohi naʻa, ko e fanga kiʻi sēpuni tī ia ʻoku fafanga ʻaki kitautolu. Lau e fuʻu tohi. Lau meia Sēnesi kamata he ʻaho ni. Lau e vahe 4, lau ke ʻosi e Tohi Tapu. Fakalaulauloto ke ke ʻilo hotau ʻOtua, ke ke ʻilo e ngaahi tuʻutuʻuni hotau ʻOtua, ke ke ʻilo e finangalo hotau ʻOtua, ke ke ʻilo ko e ʻuhinga ʻo e tuku ʻo pou ono, ko e tuku kitautolu ki he finangalo ʻo e ʻOtua he folofola, ke tau moʻui ʻaki. He ʻe ʻikai ke fakahaofi kitautolu ia heʻetau ngaahi lotu. Mou vakai ange ki he fehiʻaʻia ʻa e ʻOtua he ngaahi kātoanga fakalotu. Ko ʻetau uike lotu ko e kātoanga fakalotu. ʻOku mou pehē ʻoku manako e ʻOtua ki ha kātoanga fakalotu ʻa ha kakai taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke fai e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he 1 Kolinitō 11, kuo pau ke ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine he taimi ʻoku nau tuʻu ʻo fai e lotu, pea mo e malanga, ʻoku tala eni ko e malanga palōfisai tokua ʻenau malanga. Kāinga, ko e malanga palōfisai fakahinohino ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 14 veesi 27 ki he 30. ʻOku ne fakahinohino ai ʻo pehē, ko e meʻa ia ʻoku tuku ʻe he ʻOtua hotau loto, ko e folofola. Kapau te u tuʻu hake ʻo pehē, tuku ʻe he ʻOtua hoku loto e folofola ko eni ke u vahevahe mo kimoutolu. Tuku ʻe he ʻOtua e kiʻi meʻa ko eni ke u vahevahe mo. Ko e talaloto ko ia. Ko e malanga, ko e tatau ia ʻo e malanga palōfisai. Pea ʻoku taau ke fai pehē kau fefine e talaloto. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ke nau ō mai ʻo malanga he siasi, mou fakamolemole. ʻOku kehe e malanga palōfisai ia mo e malanga. Ko e malanga ia ko e meʻa ʻoku teuteu. Ko e malanga palōfisai ko e meʻa pē ʻoku tupu koso hake pē ʻi hoto loto ʻo te lea ʻaki ke fakalotolahi, ke langa hake ʻa e kakai ʻo tuanga, ko te lea ʻi he kai, pe ko te lea he ha kiʻi fakatahaʻanga kalasi ʻaho, ko e vahevahe ko ia, ko e malanga palōfisai. Kāinga, heʻikai ke fakahaofi kitautolu ia, koeʻuhi ko e pehē ko e fonua lotu kitautolu. He naʻe ʻikai fakahaofi ʻa ʻIsileli ia ko e fonua lotu, he ko e fonua naʻe ui ʻe he ʻOtua, ko e fonua naʻe kamu honau kili, honau kakano ke fakaʻilongaʻi ʻi tuʻa ʻenau kau mo e ʻOtua. Heʻikai fakahaofi kitautolu ʻi Tonga, ko e lau ko e kakai lotu. Kuo pau ke tau haʻu kitautolu ʻo fakaongo ki he leʻo hotau ʻOtua. Pea ʻoku mou ʻilo ko ʻeku lotu ia. Ko ʻeku lotu ke ʻi ai ha ʻaho. He ʻoku mou meaʻi kāinga, heʻikai fuoloa, koeʻuhi ko ʻetau nofo ko eni mo e talangataʻa ki he ʻOtua heʻetau ngaahi meʻa. Heʻikai fuoloa kuo hū mai e fakasōtoma ki he siasi, hotau Siasi Uēsiliana. Molemole pē kau lea, he koeʻuhi ko e faifekau, ʻoku ou mateakiʻi ʻa e siasi ko eni, he koeʻuhi ne u tukupā he ʻaho naʻe fakanofo ai ke u faifekau, te u lea ki he ngaahi tokāteline hala kotoa pē. Ngaahi tokāteline taʻehoa mo e folofola, koeʻuhi ko hoku lakanga fakafaifekau. ʻE kāinga, tau tafoki, tau hoko e taʻu ni ia ko e taʻu te tau fakaongo ai ki he leʻo ʻo Sihova, he kuo hoko ʻetau ngaahi lēsoni fakasāpate ko e kiʻi Tohi Tapu pē he loto Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu au, tuku ia, ka tau lau e fuʻu Tohi Tapu kātoa. Lau mei he Sēnesi ki he Fakahā, koeʻuhi ke ke ʻilo e ʻOtua pea ke ʻilo hono finangalo, pea ke tukulolo. ʻEiki, tokoni mai kiate kimautolu ʻa ʻena ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, Palēmia mo ʻene Kapineti mo e Fale Alea, kau taki e fonua, kau taki lotu. Fakafoki kimautolu, ʻEiki, ki hoʻo folofola, ki he Tohi Tapu. Ko homau haoʻanga, ʻEiki, ʻemau langa ʻemau moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Ko e tufunga poto ʻoku ke folofola ki ai Sīsū, naʻe langa hono fale he folofola ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko homau